Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Hop. Gel. Bakın arkadaşlar, elim yaralandı. Maalesef. Şurada arkadaşlar bak tam durun, bir nasıl göstereceğim size. Bak. Tam şurada bir yerde kemik çatlamış. O yüzden tam şurada bakın. Bakın. Tam şurada bakın. Bakın durun. Oh. Yeni geliyor ya, şöyle tam şu işte orasında bir yerde çatlama var. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey doktor okula gelince siz göreceksiniz. Bakın böyle çizmiştim şeyler. Güzel yakışıyor. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Her bir abone bir sağlık. Lütfen. Bay bay. Please subscribe.